Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Murubbi ókkol, acá gorí bála asó. Yián tó ekkán Facebook link di diya, ibá óilde uggwá Borma. Ite online or maze aiyóre guccár sáñte Min Aung Hlaing ore de Ma Ba Tha party tor ókkolore galali gorédde. Beci dhoóñr dhoóñr bura galali ókkol gorér. Galali gorédde kiyólla hoibar né? Gambiyaye ICJ court or maze de asé, Min Aung Hlaing olla de Borma muluk olla mamela goijjé. Ei yiánor uore. Te hoódde Min Aung Hlaing tui, tottú zodi decólla adot táito, nizor koumolla adot táito, tui de asé, e thóur Ma Ba Tha thóur ókkolor, dhúñ ókkolor hotá diyóre ham no goittí. Tui thóur ókkolore théla diyóre toré de asé ham yián gorá faiyé. Tottú zodi akol demak táito, tottú zodi decólla ador muhábbot táito, decór public olla zodi ador muhábbot táito, tui thóuror hotá diyóre ham no goittí. Buijjó né? En hoó hoó galali gorédde. Ar tottú hoóde, zibá tor torfóttu commission di beçáiye, Ko Ko Hlaing hoóde ítare. Ítar misá hañsá hín zitaibálla bóliyóre, decóittáttu kúla thiañ tuilóre bajet gorá forer. Saiyó yá. Yián tó beci galali gorédde ite. Tottú Ko Ko Hlaing ore zitaibálla bóli tor mamela yián tó tui zitibálla bóliyóre, public ottú kúla thiañ tuliyóre bajet ibá gorá forer. Tottú public olla ador asé hoódde no ni? Decólla ador asé hoódde no ni? Tottú public ottú tuliyóre kúla bajet ibá gorá forer. Ki zane, ite hoódde. Tó tottú honó decólla ador nái, tottú honó public olla ador nái. Tui nizor faidalla tui goródde yián nizor zoriya sobut. En hoódde, en hoó hoó galali gorédde. Ar thóur ókkolore zedilla galali ókkol gorér. Te hotá hoitá saidde mor báiyain. Mog Bormar bútore yó buzé de manúic ókkol asé, duniyar ain kanunore buzé de manúic asé. Ítara buzí felaiyé de, mamela yiánor maze Gambiya hámaha zitibo. Hámaha zitibo. Gambiya zitona mane Rohingya zitibo, incállah biiznillah. Añí yar age hoilam báiyain, dua goró. Incállah biiznillah. Gambiyaye eduggún atthó atthó sobut ókkol, gobáiye sakkiye, hé, ze torilla sobut ókkol héçe ICJ maze lage, hín bekkún tola gorí baade mamela yián goijjé de. Incállah biiznillah. Añár zana mozin. Incállah biiznillah, yiánor maze Gambiya zitibo. Gambiya zitonor mane Rohingya ziton. Rohingya zitonor mane Rohingya hók fon. Incállah biiznillah. Rohingya ziyán sar, yián fon. Ar Rohingyare goijjé de zulumor bodola duniyar insaf mozin, incállah biiznillah, Rohingya insaf faibo de yián añáttu Allar uore borosa, incállah biiznillah. Zodiyó eduggún atthó atthó sobut dehái baade yó zodi ICJ court ottu zodi Rohingya insaf no fán hoilé, tóile duniyar de asé e court hañsarir maze musolmanolla honó insaf nái, en hoó foribo. Rohingyalla no, fura duniyar musolmanolla honó insaf nái, en buzá foribo. Kiyólla eduggún sobut, suk dehá gobá, hé, endilla de asé inkar gorí no fare, endilla sobut ókkol. Eduggún ekkán diyan sobut no. Eduggún sobut loi baade yó zodi Rohingyaye insaf no fán hoilé, mane Rohingyaye insaf no fán de no, fura duniyar musolmanolla, duniyar dhoóñr dhoóñr court hañsarir maze insaf nái, en hoó foribo, mor bái, buijjó né? Allah háir gorouk, incállah biiznillah. Kembor halot dekí de dinottú dine hóraf baade gom no ór. Duniyar zeto dhoilla faf ókkol asé, bekkúne berai dóijje ítarare. Kiyólla ín cúkkuwe Allar nam foórai bóli hoódde, ebare bilkúl endilla óiye de. Ekkán gom ham, bála ham goródde, endilla bicí hom dehá zar. Zedún hóbora hóbor fúnir, kembor hás gorí. Duniyar maze insáne no gorédde, endilla endilla bura bura ham ókkol gorér. Musolman baade yó. Musolman ói baade yó. Musolmanor dormo Islamor maze de mana de mana. Lekin Yohudi Nosara yó de no gorédde endilla ham, musolman nam, hé, musolman kuwala yóre de asé, musolman óiyore añára ham ín gorí. Tóile añárar uore Allar gozob no aiyóre, rahámot keéngorí aibó, bazi ókkol? Buijjó né? Hoilé de asé, hoiya hóraf ói zaibói. Te añí ekkán yiántu video guli di diya, 44 second, honó bicí lamba eno. Ín ó zodi kemor maze. Eçé zibá kut gat diyó dehór, íbar nam Mastor Anuwar Falla. Dehór, macállah, Rohingya ókkol tobulgi jomaat, e ódde kemot ina. Eto tor fori bañdí bañdíyore, kemor maze ítara dinor dawot der hoódde none. Ar dahóttu. Tóile ar dahóttu kemor maze bút diyore de asé Rohingyar president banaiyé. Te ín manúic ín hoçé giyói? Ín hoçé giyói? Edde hoto dinor hefazottú sailé, macállah, tuáñra mozbutir sáñte ham goródde endilla dehá zar. Ende bíça, bíça famba fori bañdí bañdí, macállah. Tóile ar edde hoto Rohingya koum de asé, dec azad goijjé fán gorí ere bút diyore tuáñra president banor. Ítarar hók no ne ín rukon. Kemor maze tóile burai ókkolor Híinottú rukon, din Islamor hé faáñtottú yó, duniyabi faáñtottú yó. Kiyólla tuáñra komiti eçé banaiyó. Tóile ítarar ham ki? Ítarar ham de ekkán bála ham goijjé né, aññí no dekír. Ar bála ham no goródde óile, híinoré tuáñra bút diyóre banaiyóre faida ki? Ítararé bút diyóre banaiyé dé, tuáñrar ekkán faida aññí dekí de, ki hoó na, hoilé ehón hóraf ói zaiyum biya. Tuáñra zotodilla oboido ham asé, híin goríbolla, muúntu de asé ítararé sainbord diyó dé. Bút diyóre tuáñra manúic unoré no banaibá, ziíne din Islamor tour torika mozin solibólla dawot dibó, buraittú rukíbolla kucíc goríbo. Manúic unoré tuáñra bút di no banaibá. Kiyólla tuáñra de asé hórat háite háite, tuáñra de asé, zehen mori giyé goi. Zomir mori giyé goi tuáñrar. Étolla tuáñra de asé bút diyóre gom maincóre, bála maincóre, ziíne bála ham goríbo, ziíne koumoré bála hamor dawot dibó, híinoré tuáñra bút diyóre decór president no banaibá. Ar tobligor jamator amir no banaibá. Aññí dekí de inde, olla ki hoitam, eçé hoi ókkol hóraf ói zaibói goi. Kempor maze oindor aijjó, ín toredde no, oindor aijjó de. Ín toredde. Kempor maze din de asé oindorer, ín oindor aijjó de. Cúru óite aijja foijjonto dekí de, fúni aiyí de, oindor aijjó de. Tóile onora oindor aijjó de yián zani baade yó rukíbolla honó ekkán plan goijjó de asé né? Tobligor jamaat de, macállah. Sóna ya. Ar edda hottú tuáñra bút diyóre de asé president banaila. Toi ítarattú ín rukí fara no foittó né? Hé, hoó sai. Tobligor jamaat yó goródde ki tuáñra? E dhoóñr dhoóñr fori bañdí bañdí goródde ki? Kiyór dawot dodde eçé? Duniyar bura ham goríbolla dawot dodde né? Náki koume de asé, duniyai de asé, añáráre bála houk, bála ham gorír. Eén hoiyóre de asé nam loibolla tuáñra ín goródde malla. Añáttu de eén lager. Ar edda hottú madrasa bañdí bañdí ore tuáñra de asé gura gura fuaindóre de asé fonná forór buli hoi nam di. Maiyafuain, morotfuain, ekku fúañti fonná forór, ziín din Islamor hélaf. Din Islamor hélaf, maiyafuain ar de morotfuain ekku fúañti fonná forór, ín de asé din Islamor hélaf. Tuáñra híin gorór eçé, edda hottú. Ar de asé ustad kuwala ere bekkún no eçé saiyó, abbar aññí bekkúnoré hoidde no, nize sogé dekí de aññí hoidde. Maiyafuaindóre fonná forar. Gura gura noronne noronne maiyafuaindóre, híinoré te abar burai gorér. Auzubillahi minash shaitan, nize sogé dekílam de. Eçé tuáñra zodin eçé kemera maze aníyore de asé video gorí duniyare dekór. Hé, íba bóle madrasa to íba maiyafua íbare eén goijjé, oón goijjé, maiyafua íbar mukóttu fúnilam. Ó de, ar íba eén goijjé, oón goijjé. Auzubillah, hoitó de córom lager, wallahil azim, ín hoó no foré, hotá no hoitó sailam. Tar baade hoó foré de tuáñrar hórkot dekíyore, wallahil azim. Tuáñrar uore keéngori Allar rahmot aibó? Allar rahmot ailé de, firista ókkole wafes loi zaibói. Faháror maze dibói to, tuáñrare Allaye rahmot no dibó, no goríbo. Endilla hálot, endilla bura hálot. Te aññí ekkán hotá, ei kempottú fusár goijjóm de, báiyain, onora ei tobligor jomaat hoó de ítara, onora ki goródde eçé? E dhoóñr dhoóñr fori bañdí dile, e asé, zubba de uggwar uore tinnúa gat diyé, macállah. Endilla zubba de eçé Saudi Arob uddúa no findé, dekí de. Tuáñra zeddúr lamba dari rakí, eddúr lamba dari rakí, tottor fori bañdí bañdí, din Islamor dawot dór bóli hoi, tobligor jomaat gorór bóli hoi, tuáñra eçé dawot diyóre tuáñra de goródde ki aññí de bála, bála hamor dawot dódde no malla. Tuáñra e maincór nozoror maze bála añára tobligor jomator amir hoibólla tuáñra de asé ham ín goródde malla. Tuáñra de aññí endilla dekír. Ín hoilé hoó yó hóraf ói zaibó ni, goró yó de gorát táibo. Tuáñrar uore Allar gozob no óire, ín keéngori Allaye rahmot dibo tuáñrar uore, sai hoó sai. Añárar bafdada biri no fúni, Rohingya Kiristan, buijjó né? Aijja Kiristan zailé ó kempot, Rohingya Kiristan. Buijjó né? Din bodin Kiristanor tadad bari zargói.